O gari kwtal, ko nahare gari tini kwtal mamani office ni theke glass nai tongo, helper ni bagwi. Abo ang office thangni nokni nokha kisa tini hingka hingke late simi thangkha. Tabuk ang phai sokpai diro, oro hingka hingke to time to 9:30 hinwi rijak, 9:30 swlai thangkha, borok rok first phaiya kho, bebagwi borok koijon sokpaikha, pajon sokpai, ayang bwskango hingka hingke duijon, hingka hingke o jaga o hingka hingke tinjon phaijak. Hingke yang o jaga current swlamnai rok bo tongo, borok bo sokpaijak ah kwchangma. Hingka hingke tabuk hingka hingke borok bo phaisukya kho, borok teisa kwbangma phaikha hingke nokno phunuknai haphang. Ko borok to aswk sokpaiya kho, komsi ko, iko baisa rok bo phaijak, iko current swlamnai rok bo tini khe swlam rwkha. O swkang phuru hingka hingke fan bo kwrwi haino pura tungphlamani. Manwi sukha tini khe fan rok swlamwi yakwi rwkha, iko fan rok choli tongkha, tini teisa thanda hai ma tongkha. Aswk satung somoi rogo fan rok akhorok kwrwi hingka hingke ma kheno kosto wngnai. Hingka hingke iko current swlamnai rok bo kho yango hingke to kunu borok rok first phaiya kho. Pura seat khali mamang se kho, tini to chini training tongo. Tini jora tei chini training, tini jora tei hingke aswk kheno paikha. Tabuk chwng nogo thangnani lama o mai rok do masa rok thumya kho. Tabuk kisa nai nai gana. Er pore hingke mai chana khe hingke chwng nogo thangnai. Tini se jora tei hingke aswk jora tei no pailang. Bo tabuk paikha chwng auto ni kutulwi tabuk himwi tonglaio. Tabuk chini bohok bo tei bohok bo gonta tamwi tongkha. Tabuk chwng mai chaigina, mai chabaikha hingke nogo thanai. Chini kam paikha tini jora tei hingka hingke. O jaga, omo hai se, o jaga o se chwng training cheng tongmani o jaga o se chwng ma sio. Hingke chwng tabuk o jaga ni kutukha, chwng tabuk thanani. Hingke ani dol tei masa tongkho, phaiya kho, bono chwng kisa naisingwi. Hingke ang mai chama jaga soikha hingke ang o jaga o vlog khaisa. Ko, chini office ni bwrwi rok hai chakrak le ha saka nukya kho. Iko oro poino student se borok haino hari. Thaichuk se khagwi chalai omo, omo rok. Ekdom sida mar ma khe aro tamni khita nai tongdra pathor bai khita nai khe. Judi pathor bai khita ang talka mokolo kaisa phula ang thangkhe tam khumo. Hari borok chana tor deri no thaichuk kus kwrwi kha pura pari khibai kha. Aro thaisa thusi tongmani abo student se yo yok khagwi khaklai tonglai. Aswk da chakrak borok. Ma, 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 ma. Tabuk hingka hingke mai chanani hinwi najak. Mai rok akorok sokpaijak. Lebu rok akorok, akorok hingka hingke ang mai chanani hingke yango ani dol rok bo chalai tonglaikha, chwng aswk laijak. Ko mai chalai tonglaikha. Chini dol rok bo ko. Biyang bai ko. Madam song mai chalai tonglaio. Ayang nahla. Bo tini khe bini mwkhang picture chehra phano mwnjakya. Waisano ani ukologo sajagwi nao. Chalai tonglaio chini dol rok bo jotono. Abo khe amo mai se nai gina. Buko mai twi chaya khe phai tabuk hingkhe office o habai asugwi tongo. Tai bukugo bo, jemon pun haram mori ma hai bukugo bo koi chai na khe kisa mai chai paimani. Okhoroi chare chare wngnai nama hai wng tongkha hingkhe bo mai chai paikha. Hingkhe tai bisi ya tai adha ghonta hingkhe no kutulwi thangwi sinai. Bo tabuk dogano phai sokpaikha Kalbari ni gift painani hinwi. Ani dol bai khe phaimani ani dol hingkhe khe yango nai. Naitugwi tongo. Tamo twlang naikha hinwi tabuk bai kisa kisa hinwi. Bo tabuk glass nai tongo. Kalbari ni bagwi. Tamo omo da nanai? Naro naithogo. Naro naithogo nabo. Gori, gori jang ya na omo chao na? Cha cup pho naikha. Bo hingka hingke omo ses khaliya, cha cup naini phuta o. Omo naithogo omo emne naithogo khe. Hingke bo tabuk cha cup naigena hinwi sao. Bo glass hingka hingke patla hai de wngjak, baini rok de kirijak siro abo hai da. Obo naiya hinwi saka. Naithogo khe naithogo. Patla rok wngjak khna. Emne. Iko yang rogo bo thaisa swkang no manwi rok no tongo. Oro tei kaham kaham manwi rok kwbangma tongo. Haphang bo tamno bomono choice khainai nai gina ta. O iko omo haijak cha cup. Bo cha cup omo haijak no hamjago. Bo omo twlang photo hai ma wngkha na. Bo uansukgwi tongkha iko. Bo omo naithokjak tongkha. Ani bo phunuk horo. Haijak da nanai? O, naithogo, omo bo kunu ya, omo tei sirip rijak. Bai glass. Omo hwnkha khe glass to wngkha phano patla bwla hwnkhe bo baino kirijago. Omo hwnkha khe to kaham no tongo, kisa rip rijak. Abono twlang sinai bo. Oroni phai akoi tabuk superstar mwsama jaga sokpaijak. Borok rok bo aswk fast phaiya ko, kom siko te ekdom hota chasi sarigo se khwnama bwla hwnkhe borok bagwino borok rok bo aswk thumjakya kom siko. Tabuk hwnkha hwnkhe bwrwi bo hai sida mar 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 khe dai korma bai naigwi yakung yapri sebo naigwi khe mwsajakma. Eko borok rok bo aswk phaiya ko yang dukan pat bwkhago bo kom siko songni se bebagwi dukan. Borok bo haino taise kisa kisa aswk borok bo bangra taise. Tini karbari bo tongla chini yango hwnkhe abagwino borok bo kisa kom wngwi thangkha o jaga o. Mane aswk borok rok karbari da tongnai oro da tongnai hima hai aswk borok thumjakya ko. Mane taise hor wngkha khe phaina ang hwnkhe tabuk ang khe kutulo se nai tongkha. Tabuk ang nogo thangma khwna ang office rogo thana wngla khe mwtwi pai ang se tini tomo hopnai chani khwna o. Hwnkhe ang aswk tongma wngla ang khwna office rogo thanango aboni ang tabuk phai pai sinai. Yang hwnkhe to mar mar khe teibo mwsa ang hwnkhe to hopung lai se tongna muchungo. Ang oi borokno gugu khna kha ani bo khikla kisa dal koli tongkha. Ang bo mwsana muchungo ang kisa mwsai phaijak bwla hwnkha hwnkhe yango hwnkha hwnkhe teibo hai sida mar mar khe mwsa ang teibo tongna muchungo o jaga o hwnkhe yango hwnkha hwnkhe borok rok bo hachal khe achukjak borok gana phai achugwi naimaya da. Borok hachal tongtwi borok kaham khe nusu nukgwla mwsamani mwkhang chehra rok. Yango gana phai achugwi naikha hwnkhe borok belai kheno chakhumo. Hwnkhe ang khe tabuk hwnkhe ang nogo thana nai tongkha, ang tok tongna muchungo tongmaliya aswk. Ang office o thana nai tongo, tiyar ang koi paikha, tak nokni nokhornai tei ang. Abo ang gari nokhorwi sok paikha, tabuk office room bisingo hamna nai tongo ang. Sikok hama hai khe dolok dos phaijak koksa tongo. Sikok hama hai khe hon phlak chakhe thangkhe nukjagwi rijani. Bahai kisa nilar khe chwngma thangnai. Bwskango thangwi wah khe rinai jat khe. Kwsrang twi nahare iko nok phalai tonglaio. Kwsrang twi nok phalai tongo chini kwsrang twi. Sida mar mar khe nok phaljak. Madam kai khe tamo sabo tik tik tik. Khanga chong chong, khanga chong chong, nwng bo kwai dia kol mai. Yak si yak naisila hwnwi twmani mwkhang song. Iko yang hwnkhe madam din nok phai tongo chini kwsrang twi sopai khe bwla hwnkhe nok phai tongo bo sida. Oi hapai khe hapai aro dogra naisimiya. Aro tamo buini juta kwtal o kasai to hamjak nini bo ani juta khogwi twlangna nai to. Bai juta kai tongo. Juta kwtal nukthwi kajak tiho. SSG যে ম্যাডামরা রয়েছে, ওনারা গ্রামে গ্রামে যান এবং ওনাদের 10-12 জন নিয়ে একটি গ্রুপ থাকে, তো ওই গ্রুপের মধ্যে শেয়ার করলে আজকের ট্রেনিংয়ের বা আগামী দিনের ট্রেনিংয়ের যে আমরা শিখলাম, তা আমরা প্রত্যেকের মধ্যে ছড়িয়ে দিতে পারবো। Norokno ang tabuk kaisa jinis tamo sokpaikha, a manwino ang nokno phunukgano. Norokno ang je phunukna hinwi phaimani hinkhe omo iko gari kwtal, talni pohorni view ni gari kwtal mamani office ni thake. Iko nahare gari tini kwtal mamani. Chini office bwskango no twi haijak gari kwtal. Mai salainani mamui rok kwchak kwchak mui rok akore rwjak masa kai ko mokol mukum nai jat mokol mukum tongo mai sanani swkang. Hingkha hingke ko borok khe norok yak suya de mai sana nai tongo yak do suya norok. Yak suya wi rok mai chaya tongo, yak suya wi rok mai chana tongo. Mui tong tu. Ko yango hingkha hingke masa aswk mani ta bor sida hama humu rok ya. Hama humu rok ya plak saka plak sana jo. Yang masa ko tangkha. Khabul khabul khlai. Sida. Oro hingkha hingke labra, gudok. Hingkha hingke anoro dal tar do, ang khe dal chaya jat, iko dal mungsa tongo. Ang hingkha hingke dal chaya jat. Dal kisa chana hingkha tei mai se chai miyang thang. Yango, yango hingkha hingke kwnwi buinse last te phaimani, o buini last te kosok kumun masa o mahar. Buini sajak ko, haban bongno bisino ri khai kono hari duita duita ri kha. Maya nangwi, bongno tai kisa kwbang khe rwdi hinwi borok tai kisa kwbang khe, iko borok tabuk jikhe chalai tonglaio. Chwng baksa swlamna chwng khe chai paikha borok chwng baksa swlamna hinwi hai sida dobla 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 khe chai tongma se. Tobo borok chwngno palia chwngno baksa song phai chaphaima bwla khe. Hingkhe iko tei masa khe tang tangkha sida kani kani je hai kurum saka kurum churum saka chwng khoklai twlai dirok bono bo hwnkhe phapha bukhuk kuar wngna buini hingkhe bini khe phapha phapha se chai paithakha bini khe taisa bukhuk chikon la hwnkhe bo khe twrwk twrwk khe chai tongo. Hingkhe yang khe tamjani ano ungkuluk tamjani bwklap bwklap wng tongkha twma bwklap jani kha abo ang saimaliya. Bego nai. Hingkhe hingke yango khe phone bai kok sana mwngjak bo. Mai chamani disturb no tongkha, phone bai kok sana mwngjak bai ba. Nge kisa kolom jagwi bo tongo. Bukungo kisa bwthai bwthai thai tongo bini. Kisa saka phunda saka sai ko motok jagwi bo tongo bikuro. Sida hai churuk saka churuk ba. Chaglak ang abo kwkhwi. Akini bini chajak bar sino sino hari berwi tong tiro. Omo chari abo magi chari mangso chari hingla lebu bai piyaj no se chari chari ni bagwi tong hari ko. Bekerek se chari ko aming da bekerek chanane. Ang khe kok maisa no kisa lati batru. Kure khe sai tong twi kai kini. Sina misro manma se. Phung kaham jotono no. Tabuk phung mwkhang to suya khe paibaikha ang, brush khai paibaikha. Iko chini nogo nana bo beraina phaio, hwnkha hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe ang iko phungni chamung khaina nai tongo. Tini khe dal song chasinai, sojna bwrai rok rwui, hwnkhe dal busu rok rwui, abo tini chasinai songwi phungni banda. Ani bwsa hwnkha hwnkhe mai chai se school thang phaikha, hwnkhe tini khe ang bwsai basa mai chai mani kisa basa no late wng thangkha. Iko nana khe tawan joto ta watwi bo waliya hai sina satong tongmani bo kosto nana suka sori ekdom pura nana. Da asugwi tongo bo chini nogo. Iko ta dalok songnani hinwi suina haga naikha ang. Oro sejna rok dalok busu rwjak. Bajo siri chanani. Yango khe iko nokhla phari tong hadoli mama hai duphung chakha duphung nokhla bo kaham khe dokhor se maliya. Dalok suina hinwi thanai mani sida duphung chakha duphung. Watwi bo waya bwla. Ego ayang khe nana khe sai tongo. Waisano watwi phano ho khe phaikhe ba hinwi hin tongo. Buma kheno kosto nangjakmani sida hop hop wngjak suka bare mang nokhor mang se ma tong se. Horo bo sida hopong fan de phan se yang bwsak simi se kisa saka simi se thanda hai wngo yang bwkha bisingo hwnkhe hai tulu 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 wngjagwi tongkha bo ma kheno mar wngjagwi bo bwrwi chwk chwk aswk kotor tong hwnkha hwnkhe chwng tei mar wngkha na bwle. Tabuk ang office thanani tiyar wngjak tabuk nokni nokhornai tabuk nokhornani nuka o nokhorjak ta tabuk nokhor sinai ang. Tabuk hwnkha khe ang training o phai sokphaijak, tabuk chini last 3 din ni last training ang sokphaijak, mane borok yago tai kisa swrapsani pore hwnkhe tai aro pore hwnkhe chini training cholisinai. Ang pore training paikha hwnkhe ang teisa ani vlog o malai phinai. Chini o jaga o tini last paimani din, certificate yapharo, iko ma'am song, chini sir songno paimani din certificate yaphalaio. Tabuk hwnkha khe iko chwng chini training rok akorok pathaikha, tabuk hwnkha khe hotel o habwi mai chalaikhinai, iko dol rok phalaijak, wari wari khe mai o khwijak phano boro. Sida hanyo warik warik wngjak, borok kunu wngjakya. Hingke tamo khe saka, omo le bujiliya. Iko omo hwnkha hingke risi nangwi. Ang ani dor friend bai kini hin tongo se bo risi nangwi rogo rogi na ang bai phai kwbak phai. Omo tamo bwrwi abo bwrwi se risi gwnang khe chwla hwnkhe bo tamo khumu. Oh my God. Hingke ekdom mai chaphuru bo haino logi ni ma kagya bo ani logi logi mama ako hwnkhe ba. Iko nahaba tabuk bo haino kwbangma haino buino romo pani nukmaya aswk khe kwbago. Tam suri ma tong. Hingke ho, ho, ayo sir. Omo hwnkha hwnkhe amtwrwi swnam kok sao. Tabuk mai chanani nai tongo. Mamwi rok akorok sokpaijak, akojak iko. Iko chini madam chai tongo. Chini madam bo chini bwskango no chwng bai baksa no mai chai tongo. Hingkha hingke iko yango ani dol rok bo mai chai tonglaio. Tai rok hingkha hingke chai thangbaikha chwng kisa last o office o hapkha ba chwng khe late wngkha. Tai rok khe chai tongo. Iko oro mangso rok sokpaiya kho tabuk chakhwi, labra bai borok simi se sokpaikho hingkhe piyaj bai borok simi. Mangso sokpaikha chini ma'am hingkhe khwna ang vlog tisi tongwi naharwi bo mwnwi tongo. Ang o jaga o sari o iko oro achugwi tongo, yang yang thangliya. Hingkha hingke ang norokno kaisa phwrwng, mane kaisa phwrwngna muchungo, ani bwsa tamjani naitugwi tongkha. To kaisa mamani a tok se, kwthang da kwthwi da hinwi mwsa biyang ni bir thangkha, abo abo kirijak tongkha. A jaga chibuk da sujana hinwi tei a tok twma jani tok aswksa chikonsa tok peda hinwi bono twma tok hinwi bo o jaga habwi thangkha, abo tabuk tikhlai naio. Ang tikhlai bwle ang khe amo hai tok nuknai kirijak ang tikhlai maya. Tei bo hingkha hingke tabuk tikhlai na bo kile kirijak chibuk da sujana kiri kisa bolong hai jaga bwla nai tongkha tabuk. O jaga o kwlai phaimani borjon thangkha naitugwi tongo, mas mai tongkha biyang slip sa habwi thangkha, ayang tola bwkhak de lai thangkha. Mane chikon chwla khe thwi rogo thani sini bono romwi akoi bithi rok akorok rwi phiyogwi rohornani hinwi naitugwi tongo tabuk. Borjon oro prang saka kwlai phaikha, mas maliya tabuk naitugwi tongo pra pra khe chibuk sujak. Mas maliya bini habwi thangkha toksa chikonsa. Bo khe tamo hinwi abo romwi tongmani toksa se ano phunugo. Kaka biyang thangkha ma smaliya, ayang bising twi de thangkha, abo saimaliya, nai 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 hindi. Ayang bwkharo thangkha na. Je a tokno naitukmani, a tok biyang uri thangkha, ma smaliya, naituk naiphai khe yang ya. Olo hwnkha hwnkhe bo phirok da thangkha no, abo se, abagwi se chwng naituklai tonglai a tokno. Abo naitukmani ma smaliya, borjon thangkha sai smaliya, a tok sa biyang jana habwi thangkha. Ani bwsa tamo sui tong, nai nai di, bini moi chwng beraina phaijak, bini moi tamo twi hai bini bagwi nahadi ko. Gulab jamun. Eko. Ano kaisa twi. Nwng nogo tongnai?